Odwiedzi stan, bo miał dużo ważnych spraw. Zobaczyły gościu papi, kto to taki, kto to taki. Przyjaciół to wiadomo, w trudnych chwilach na drugiego możesz liczyć. Choć ci skrzydła trochę oklapną, to przyjaciel własnych skrzydeł wmig pożyczy. Najlepiej razem cieszyć się książką, piosenką i obrazem i dzielić każdą swoją myśl. Najlepiej razem, tak jak dziś. Don't give up, 'cause you have friends. Rolnik sam dolinie, rolnik sam dolinie. O domku świętej Tereski opowiada ojciec wikary Marek Bernacki. Znajdujemy się w domku świętej Tereski przy parafii świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Fałowicach. Domek świętej Tereski powstał w początkach miesiąca września roku 98 jako inicjatywa przede wszystkim parafii. Domek powstał z myślą o wszystkich dzieciach, które potrzebują pomocy w odrabianiu lekcji, które potrzebują integracji z jakąś grupą. Jest też odpowiedzią na rozliczne wezwania, które stawia nam niestety życie, albowiem bardzo wiele dzieci jest potrzebujących właśnie pomocy, potrzebujących bycia po prostu z drugim człowiekiem. Dlatego postanowiliśmy jako parafia udostępnić nasze pomieszczenia, sale katechetycznych właśnie na Domek Świętej Tereski. Miasto również przyłączyło się do naszej inicjatywy, dało etaty wychowawczyniom, pani kucharce, umeblowało nasze pomieszczenia i w ten sposób, już w sposób bardzo oficjalny, 22 grudnia 1998 roku rozpoczęło funkcjonowanie Domek Świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Właśnie 22 grudnia połączyliśmy nasze otwarcie z Wigilią dla wszystkich dzieci, naszych podopiecznych. Zaprosiliśmy sponsorów, prezydenta Rybnika, panie z Miejskiego Zespołu Ognisk Wychowawczych. Tak więc nasza działalność, można powiedzieć, jest już bardzo mocno rozwinięta. Dzieci przychodzą po szkole, czyli około godziny 13 i pierwszą rzeczą, którą zaczynają tutaj robić, to jest odrabianie zadań. Odrabiając zadania, uczą się tego, co mają przygotować na następny dzień do szkoły. Potem mają posiłek. Zazwyczaj jest to obiad dwudaniowy. Następnie są różne zabawy, konkursy. Dwie wychowawczynie, które tutaj z dziećmi przebywają, organizują różnego rodzaju zajęcia. Przyjeżdżają też psycholodzy w pewne dni, którzy prowadzą swoje własne zajęcia z dziećmi. Bardzo często ja jako opiekun Domku Tereski z ramienia parafii również jestem przy dzieciach, służę swoją radą, pomocą i próbuję rozwiązywać ich problemy. Myślę, że taka inicjatywa jak nasza jest bardzo potrzebna, nie tylko w parafii Chwałowice, ale również w wielu innych parafiach, jeśli tylko na to możliwości pozwalają. Wiemy, że dzieci potrzebujących jest coraz więcej, na pewno ich liczba nie będzie spadać, a wzrastać. I jest to też jakąś naszą misją jako kapłanów, jako parafii, aby służyć drugiemu człowiekowi. I my staramy się między innymi czynić to właśnie tutaj w Domku Tereski. Dziękuję. To jest Monika, ale Monika się chyba z wszystkich dzieci najlepiej, znaczy nie wiem czy najlepiej, czy Grzegorz, ale chyba najlepiej uczy. Może Monika coś powiesz? Nie. Monika się strasznie boi wszystkiego. No nie, wstydzi się bardzo. Dalej jest Beata, nasza królewna, jak ją ksiądz nazywa. Ale Beata, no, trochę się obija, trzeba ją trochę zmuszać do robienia czegokolwiek. Oj, Łukasz, dalej jest Łukasz. Łukasz się zrobił gazetkę o sporcie z Darkiem. Dzisiaj, nie, w piątek ich tak natchnęło i chcieli bardzo o sporcie jakąś gazetkę zrobić. I zrobili dzisiaj gazetkę. Tak zupełnie... No, coś się bardzo rzadko im zdarza, żeby tak zupełnie od siebie coś zrobić. A tu jest nasz kalendarz.
Staraliśmy się zaznaczyć wszystkie jakieś takie ważniejsze rzeczy, które nas czekają przez rok. Dzieci same wykonywały ten kalendarz. Zaznaczamy na nich nasze urodziny naszych znajomych, którzy tu przychodzą, bo oprócz tego, że jestem ja, to jeszcze czasami pojawiają się tutaj ludzie z oazy na przykład, albo w ogóle jacyś znajomi i pomagają nam w różny sposób. I zaznaczamy właśnie jakieś urodziny, jakieś ważne daty, to znaczy na przykład święta jakieś. Tu są prace jeszcze z świąt, które dzieci robiły. Nie wiem, czy to już chyba cała jeszcze jest Grzegorz. Grzegorz bardzo lubi... Co lubisz, Grzegorz, przede wszystkim? No, wszystko lubię, muzykę i w ogóle grać na keyboardzie. I Grzegorz bardzo ładnie maluje i Darek też. Znaczy tak, z reguły dzieci bardzo lubią malować. Czy podoba Wam się tutaj w tym ośrodku, w tym domku Świętej Teresy? Aniu, na przykład, powiedz coś. Tak. Podoba Ci się? A co sądzisz o Twojej wychowawczyni? Jest miła, fajna. A Ty na przykład, Grzesiu, to sądzisz? No, mi się ona podoba. Zawsze, gdy jest smutny się, to przyjdzie i nas pocieszy, rozweseli i możemy w coś grać, bo tutaj jest dużo gier, można malować, w ping-ponga grać. Różne zabawy tutaj są w ogóle. Ja sądzę o pani Heni, że jest pomocnicza, bo gdyby nie ona, to by fizyki nie zdałam. I w ogóle lubię ją, podoba mi się tu. Jak mi się nudzi, to tu wiem, że tu zawsze będzie ktoś. I w ogóle. Podoba mi się tu chodzić, A dlaczego Ci się podoba? bo mogę sobie zadanie odrobić w spokoju, bo w domu mam młodszego brata. Szłam, tak? No, tak. Dokładnie. Pomagasz tym dzieciom? No nie, no w wieku tego ja tylko przyszedłem, nie. Jej mi się spodobało. Byłeś taki skromny, Michał. Powiedz, w czym im pomagasz? W odrabianiu lekcji. I oni razem. No. Układam z nimi puzzle. I tak dalej, i tak dalej. Podoba tutaj w domku Świętej Tereski. Ja się bawię tu. I co, ładnie tutaj jest? Podoba Ci się bardzo? No, podoba mi się. Masz dużo koleżanek i kolegów? Tak. A Tobie jak się podoba? Jarek? Ładnie. Ładnie tu jest. Też masz dużo koleżanek, kolegów? Tak. Chodzisz do... Drugiej klasy. To musisz odrabiać lekcje, tak? Często Ci pomagają w odrabianiu lekcji wychowawcy? Tak. Lubisz Panią Agnieszkę? No. A Tobie jak się podoba tutaj? Łukasz. Proszę? Łukasz. Łukaszku, jak Ci się podoba tutaj w ośrodku? Łukasz. Okłamałeś mnie, no więc Łukasz, jak Ci się podoba tutaj w ośrodku? Dobrze. Dobrze? Ładnie? A do mnie? Masz dużo kolegów? Tak. Bawisz się z nimi często? Tak. No właśnie, z nami są ludzie jeszcze. Zobacz, ty jesteś, popatrz. I tu macie wszystkie... Postarajcie się to sami robić, dobra? To nie jest konkurs, żaden ten... To normalnie przejść po kolei i tu przepisać. To, macie pisane? O, to masz pisane. No i teraz to przepisz po kolei. Też mam długopis. No. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko.
Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.